isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, patgan mi adumdumngag. Makablaawan kayo amin iti naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw. Sapay kumata da kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengag dito'y nanumo a programa tayo. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan araysa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nuadapan nakabalin na kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan araysa. Tubuak ti probinsya ti Nueva Vizcaya ngam iti agdamak at addaak dito'y Singapore. Nakapagsurat akmet tapnoy nakibinglay ito'y pakasaritaan ti biyag ko, barang kunak no makaibati mat iti adal kadag iti padak adumdumngag. Rugyak man nga rutiag salaysay idi addaak pailaeng dita Pilipinas. Kastoy man dagiti pasamak. Manang Leonor, pangaasip ka di ata tulungan nak. Nikat, aping nga agsangit ka matanading ko. Tsak nga minamuno sa dino ti papanak manang. Mariribo ka na una yan. Apay nga min aya, anya tinapasamak. Apay akil na at ipanagawid mo dito lugar tayo. Nag-apa kami ka ni Samuel, kat pinapanaw nak iti pagnanagdan mi. Anya? Ang apay, anya ti makagapo. Apay ako nam a pinapanaw na kati live-in partner mo. Nakababain ko mga ibaga. Masapo lamang mo ang manang. Anya nga min ayati husto ang makagapo ading ko. Nakagastusak ngamin iti dakila kwarta iti kumpanya pagtrabahuak manang. Anya? Dayta ti pudno. Indarum nak ti bus ko. Diyak kayat ti mabalod. Iso nga karigatak tinagpiansa. Kasta una ya pungtot ni Samuel. Gaputan nakababain ka no tinaramid ko. Iso pinapanaw nakmaten. Ay, unay kan. Awan iti sabali a pagkamangag. Iso asika tinapanunot ko a pagpatulungan manang. Sige. Agnaad ka pa'y laang nga ro dito'y balay ading ko. Ay na, agyaman ako na'y manang Leonor. Talaga nakasingsingpat ka. Awan anyaman na ading ko. Iso na laang tano sama. Tani. At dadagiti katugangak dito'y balay mi. Awan manang, awan parikot iti dayta. Tinapatag, ada pagnaadak. Anya, agyan diti balay ni Raisa kunam bakit? Wala kay, tulungan ta ni Raisa takaasimat. Wala nga amumot ang nagaduta yun diti balay. Adala nga rudan datatang kananang apakpakanan ta. Ita, pag naadumpay lang matikabsat mo diti balay. Lakay, saan anasaya at agim imot. Tulungan ta ka din ni Raisa. Kan may sa, awan mo't sabsabali, takabsat kumot ni Raisa. Uray kumamat ano saan anak kaaramid iti basol. Kasanon, no makita dagiti pulis, kat mairaman ta pa iti kaso na. Okay ka numatan ti amin, lakay. Nakapagpiansamat ka nun ni Raisa. Kasanon no makaaramid manan iti basol, kabayatan ti panagyan na diti balay. Saan mo't siguro, lakay? Patsik adinan aramidan dayta. Mamati ak ang nagbalbaliwan ti kapsat ko. Ambom nga raw. Lakay, amin tayo kat adda karbangan na nga agbaliw. Jak lapat yan na Leonor. No nailasag ng timadi nga aramid na, saan na mabalbaliwan pa'y? Lakay, di mo ko mapagpapadaan ti tattao. Awan mo't dakas na no ikanta iti gundaway ti kapsat ko, tapno agbalbaliw.
Awan nga minan sa bali apapanan na. Tanatay mga rudan dagiti dadakkel mi. Ken ammumot adudwa kami laang agkapsat. Makammo ka. Ngam na bagbagaam na itakabsat mo. Tas saan nga agkamkam mali. Siyak ang mismo ti mang itulod ken kuha na iti pagbaludan no bilang laan. Saan ka madanagan, manang? Diyak ulitan tinaramid ko. Nagbabawi akong dayjay. Nasaya at mat nga rod ading ko. Ipakitam ang nagbalbaliw kan. Wan, manang. Ay, wan. Ala akong dagiti murang iyo ta ilabak. Ay na, saanan ading ko. Kano kalkalpas mo lang ang anagdalos dito'y balay. Ita, aglaba ka manan. Nakababain matkan-kan Awan ti rumbang nga pagbain ng manang Leonor. Kaya't kalaang matatulungan. Tapno adamat sirbe ti kaadak dito'y balayo Kita ang tiwalit ko, Leonor. Idulin mo anay bag, tanay, delikado. Ha? Apay mat adelikado asasawom, Nelson. Ang mga numatakawan ta. Amom lang arudan nga dagtatakaw dito balay. Pag atapam ti kabsat ko, kasta ka di? Ay na, sana maliklikan ti agatap. Ta nakaaramid kat nga rod iti basol ti kabsat mo. Adda nga da posibilidad na nga aramidan ng tumanan ti inaramid na idi. Nagbalbaliwan ni Raisa, lakay. Nga ta? Nelson. Sakit daytan, Leonor. No dagita klase ti aramid, narigata na may kat. Lakay. Isang awan kastay aganad. Oh, kita am ti wallet ko kunak manan. Sapay adu ti kwarta alinaon na reta. Kan saan lang ti wallet ko. Aminan, napapatagabanag diti balay. Amangan kit dino mapukaw. Anya? Di mo ikoy-koyo di grocery ti kapsat mo, ha? Amangan no takawon na ti koleksyon ni Jay. Anya ka ka di, Nelson. Di mo kumamot. Ay! Di mo isakit ti kapsat mo. Tagdadata mo ta nakabasol. Doble panaganad ti aramidam. Sana ka po takabsat mo kat mamatpati ka mo tan iti ibagbaga na nagbalbaliwan. Ni Manong Nelson ti adda iti kusina. Madlawa sipsiputan nak. Ay, una yan ti bayaw ko. Talagan sa adi na kaya't ti kaadak dito'y balay ta. Kaslabang bantayan na dagiti garaw ko. Iti na minsan, nasiputak abilbilangan na ti kwarta na iti wallet na. Santo kumita kanyak. Diyak muna niya ti kayat na pagparangan. Ituloy ko man langan ti aglaba. Baybay aklatan. No pakaragsakan na ti mang sipot kanyak. Di iso ti aramidan na. Basta siyak. Awan madi nga aramida. Gumatagak man iti bagas barawk. Mano akilaw na na. 5 akilaw. Tay man nalo ng abagas ti itad mau nakaw. Ay, wala na. Iso na lang, ta medyo nangina. Ay, sana balin anangina baraw. Basta nalo nang. Oh, sige nga rod na. Mano akilo ka din ti kunayo nga alain nyo? Ikanak iti 5 akilaw baraw. Oh, sige. Mabit lang, ta mga laaki dya unag na. Nay, apay nga iti unag pailaan. Apay, saan aya mabalin adituyan ayan tinaka-display? Ay, kwa, na. Pang-display lang ngamin na kita. Di kay ka di madanagan, tay sumot lang ti alaak ijaunag. Parehas mat lang iti naka-display di tiruar. Sige, agawaam nga raw barawk. Wana na, mapit lang. Iti tinaglakwak itangal daw bakit? Inkanto man ket di ibang ko? Ni, adaw mo tinaglakwam lakay. Ay, siyempre Apay ano siyak ti agbantay ije pwesto. Awan kasta kadakkel ti koleksyon ko. Ay, kapoy ka nga aglako bakit? Amang ano di mo amo ti agayab iti customer. No siya kagat, ay ayabak amin na lumabas. Naira na lang siguro nga ado ti gimatang.
Iso adakgal mo tinaglakwam. Depende ti diskarte ko nakmanan bakag. Wala, idulin mo kit din ray ta kwarta. Agurnong tang agurnong. Agpabak ng taman kit di. Naimbag nga oras mo, Barawk. Kastamat ka na kayo, nana. Anya ka diti maipay ko ka na kayo? Kwa, Barawk. Gimata nga idinaminsan nga aldaw dito iti bagas. Kunam analok nang agam nagtangkan matintad mo. Sapay nagngina. Anya? Ay, amangan mo itno sana dito itinagatangan niyo, nana. Dito'y nga raw, Barawk. Kansi ka mismo tinaglakaw. Ay. Saan ko nga ugali ti agsaor, nana? Si ka nga ro tigim matagak, Barawk. Saan nga ro siya? Apay ayang ipilit siya. Saan ko nga ugali ti agsaor kunakmanan? Ala, umano kayo dito? Makadisturbo kayo kada iti gumatang. Sa dino ti papanam ading ko, nakasukat ka mat. Mapanak man mangipasa iti resyo make manang. Bareng makastrekak matan iti trabaho. Anya trabaho nga itap aplaya, mading ko. Kasya iti may sa amol manang. Kastaya. Wen manang, sapay ko mga ron ta makastreka kon. Iti kasta, makatulong akmat kada kayo kan ni Manong Nelson. Ay na, di mon panunutan day ta ading ko. Mababainak nga minan kada kayo manang. Jakmat kayat nga agnanayon latan apapakpakanak kada kayo. Ay na, no siyak laang amay sa. Awan mo't kat parikot ading ko. Pasensya amlat ako man ni Manong mo Nelson. Tano maminsan, tila maibagbagana. Makapasair ti panagsasauna no kwa. Awan kanyak dayjay manang. Maawatak mat. Ken maysa. Pudnumat ang makipagnanaudak lang dito'y balayo. Pasensya ka na talagawan. Sapay ko mataw awatem latan di asawa. Wen ka di manang. Awan parikot iti dayta. Anay ko, nagsakit ti ulo. Ni apa yan nanang? Agoy kayo matan. Ay, wan nga ro anak ko. Kasta unay sakit ti ulo. Aguri ko raksa. Nandapadapan kayo man. Oh. Nabara kayo ngagpaiso Ay, di siguro pa nakarbis ko hindi kalman. Mabiit na ang tamanga laak iti tumarin nyo. Apay, hagan ano ni nanang, bakit? Agurigor ni nanang lakay. Ay, andan tumat ngamin malas dito balay. Isong agsakitan ni nanang. Anya ka di maninday ta nga ibagbagam Nelson. Pudno mati bagbagak. No, apay mo't ngamin nanang paspasang bay kay ti malas dito balay. Surong kon. Nay, sa dino itayon tinangikak iti pitakak. Awan mo't dito yun. Dito'y laang mo't tinangikabilak. Ay naglukon. Awan mo't tan. Apay, itay pa di kay makaid na dita. Apay, ay tidirbirokan nyo nanang. Kuha anak ko. Berbero kak nga ron ti pitakak. Dito'y laang mo't tinangidiswak. Ang awan mo't tan. Ay, sos. Kunak mo't ngamin ka na kayo, asan at tila pangidis-diswan nyo. Nang runakat at dasimang pa'y ngagtatakaw dito balay. Ha? Ang mga nudakkel pa'y agatad ti karga na rin dyan. Ay, sos, awanan napukaw Ha? Ay ikwa, saan mo't kiti anak ko? Barbarya laang ti karga day chay. Iso na laang taday jay ti tulbak ti aparador ko. Daytoy ka di ti pitaka, berbero kanyo, nana. Ha? Ay won balasang ko. Day nga agpaiso. Sa dino tinangalaam. Nakitak ijay banyo, nana. Ay won, malagip kon. Indisok itay itirabaw ti washing machine, idi na panak mismo. Imbag ko naman, tawan kwarta alinaon na itapitaka. Tano adda, ang mga nusaanan ang naisubli, nanang. Ha? Pag ko naamot ngay, asaan amay subli.
Kat dat-datayo laang ba't ti adda dito ibalay. Day tangarod ket. Dat-datayo lang arudan. Nga mapukawan tayo pa'y laang. Day ta tinakaskas daaw na nang. Jay bayak ngay, Uncle. Barya asasawam mat. Kat nintad kon. Awan pa'y mat, Uncle. Awan pa'y ti intedyo. 5 gasot ti kwartam. Sana ya? Intad kon ti bariyam a 150. Ta 350 kat ngarod amin ti balor ti ginatang mo. Ala, 1,000 ti kwartak, Uncle. Ay, di nakman lukon si Kang Obeng. Ulawon nakit din. Saan kayo alukluk po, Uncle? Pudno ti bagbagak. 1,000 ti kwartak. Kan awan pa'y ti intedyo asuklik. Di nakulawan ko rakmanan. Ala, pumanaw kan. Tani, ado ti customer ko. Basta intad kon ti bariyam. No kasta, pumanaw kan dito balay, ading ko. Wen manang, kasta ngamin ti kayat ni Edward. Agawid kami kanon ija lugar da. Iti kasta, makapagkalaysa kami maten. Ay katsi ka ang arod, ading ko. Sapay ko mga rod tamataginayon matan ti kinaragsak yakin ni Edward. Saan akas lakin ni Samuel? Basit lang ang abidot mo kat sininaan na kan. Ay, wen nga rod Imbaglangan, tas saan kami ang nadaan iti anak. Angam, anya kay nga rod. Talaga siguro asan ada kami ti para iti tunggal may sa ni Samuel. Sa bagay matkit di ay kat umay kayon tulat tagpaspasyar dito ibalayan no at dawayayo. Wen manang Leonor, kat agyaman ak iti kinaanos ken kinasingpat mo kanyak. Kabayatan ti panagyan ko dito ibalayo. Awan anyaman na, ading ko. Namnamaam ti panagpasyar minto ka ni Edward, manang Leonor. Nasayat mo, tapi manaw gaya man ti malas dito balay. Ay, unay ka, Nelson. Awan lang arudan yay tao dito ibalay. Ngamkas tapay lang ang ti panagsasaom kan kwa na. Katak pa sumat. Isuti ng isang bay ti malas dito balay. Agasa man ti kwarta ti kumpanya, ginastos na. Ala, Huston, awanan ti kabsat ko dito ibalay. Iso apang nga asim tasardangam kumamatan. Oho, ti kunamket di. Isakit mo ti kabsat mo. Agdadata lang arudan nga iso ti nakabasol, ngam isakit mo pailaan. Ay, makarengreng kan, Nelson. Kas kalatay agitlog nga upang aputak-aputak. Limalakyan ka pa'y matngarod. Ay, di ta ka man lang. Nene, kat di nakpanawan dito Agsubli ka dito Leonor! Leonor! Laimbang nga oras mo, Barok. Kastamat ka na kayo, Rata. Anya ti may paiko ka na kayo? Orang pinsuklim itay kanyak. Ne, anya sukli tinakta kamatin nyo, Tata? Kat no saan kayo matagimat gatang kanyak? Gimata nga kitay, Barok. Dahito'y manti ginatang kaw. 2 kilo abakas. Asukar, mantika, ken kape. Sangaribaw di kwartak. Kunam itay at 280 amen ti balor na gitaw. So 720 pa'y kumatisuklaik. Ang indibilangag tinted mau kabayatan ti panagnak. 220 laang mait. Kurang iti 500 ti insuklim kanyak baraw. Ay! Di nakman pagkakabawan si kaalakay. Jak ugali, ti mangloko iti para katao. Iso pumanaw kan dito, no di mo kayat ang mga yabak iti polis. Anya, ng barok. No kung pumanaw kan! Ni, apay nga Di mo laging bagan ti uyak mo na Nabayagan day ta. Aging bagak tulat tabakas. Apay no kuyugan kalaangan ama pa nagpa-check up. Saanan bakit? Agpaparehas tuman mo't lang nga iti agas nga resita da. Aging bagak tulat ta ka di. Ang sabalin ti itsuram lakay.
Agimbagag tumat lang ko naklangarunan. Sayang lang ti kwarta mapanagpatsikap. Winang, ay na, nagunog ti uyak mo lang ay. Daran samot ng tinsarwam, Nelson. Wan nga ron, bakit? Malit samat nga paiso na ito yun. Tinasayaan, mapantalangan iti doktor. Kasano da ito yan, Nelson? At kanumat lang cancer mo. Wan nga ron. Diyak pa'y kaya't timatay. Ay, katang kararag ka, anak ay. At naasi ti Diyos. Amo ka di nakabaybayan. Dos-dosan nakasaabot din ti Diyos. Agapay ti panagsasaor ko. Kinapuno na nagsasaor ako ti grocery. Nangarulay ti pagtagilakwan na ti bagas. Ano ti kinuskusit ko? Bakit? Ano? Pangasim baka sulungan ako mga karara. Tapno'y kandak pa iti Diyos. Iti gundaway ko magbaliw. Kaya't ko pa iti agimbag. Bakit? Kumusta kayon, Manang Leonor? Ha? Raisa, ading ko. Siyak nga rod, Manang. Ay na, dandan ni di kan nailasin ha. Kas kamoy lang aminan doon niya iti kas na alangham. Anya? Ni Manang mat, manula ang abulan at di ta nagkita, di na kun malasin. Pudno ti ibagbagak ading ko. Nagdakkel ti nagbaliwam. Limok magka, ng bagbagay mo. Ad-ada pimintas ka. Imbag man ta nakapasyar ka, ading ko. Wan Manang, asidag ngamin dito iti nakiseminaran ni Edward. Iso si Muro takmatan Kastaya, ading ko. Wan Manang, kat kumusta kayon? Ni Manong Nelson ngay, sa dino ti ayan na. Ay, dayjay. Aday ti silat mi. Masakit ni Manong mo, Nelson, ading ko. Anya? Ne, kaano ba'y Manang? Anya ti sakit na? Ay na, agdudo maasakit ti kimpat kan kuha na ating ko. Complicated. Iso at akalan ti kimutungan na. Umay ka mapantay ti ayan na. Agyamalak, ititulong mo, Raisa, ating ko. Mabainak ko maamangawat iti daytoy. Talagang kami nakasapuran mi ti kwarta. Nangarunak at nagngingina na iti agas ko. Awan anyaman na Manong. Agpaimbag kayo kiti. Pakawanan na ko no pinagsasawan ka iti agkakadakis. Tikin na po na. Siya gayam ti maliti aramid na. Ba nagapagpababawayak ita. Manong Nelson? Imbagbagak, amalas ka. Gaputan na kaaramid ka iti anomalya. Ngam nakarkaro pa iti naramid ko ngam siga. Nagbalata ka amin kanya, nagitimbag-bagakan ka. Isasapay ko mata mapakawan na ibag, Raisa. Ay na, lipata mong dayta, Manong Nelson. Nabayagan ang napakawan kayo. Dikat di pa naging bagyo ti panunutan nyo. Ipas nagyo ti agkararag. Tapno silpon pa'y ti Diyos ti panagbiagyo. Huwag nga rin kumaning ko. Kaya't ko pa itang biyag. Iti kasta, masulnitag ti ado anak kuranga kiti padak at tao. Dakkel ti asi ti Diyos, Manong Nelson.
Amo kan mamatiak apakawanan na dagiti nakabasol kan kuana. Iso adi ka kumamapukawan itinamnama. Kasta ti ugali ti kakaisuna abayaw ko. Tinagtagibasitnak idi, inoy uyawnak, ngem nakarkaro pay gayam ti madi nga aramid na. Banag nga ikarkaro na aging gaita. Kaasi ti Diyos nakaabrudak met, ket makunak anapintas ti trabahok ita dito'y balasiw taaw. Kas panang subalit ko iti kinasaya at ti kapsat ko, binulan amang tedak iti igatang na iti agas ti asawa na. Nabati met ita Pilipinas ti asawa ken ti dua nga anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F. To'y pagayam mo, Raisa. Ken ka pagayam, Raisa. Numaminsan talaga nga ado dagiti nalaing nga agdalaw. Dalawan dati kamali wenno biddot ti padada a tao, ngem di damat dalawan ti mismo abagida. No apay met ngamin nga adda dagiti kasta a klase ti tattao. Imbes a tulungan da ka amang ilintag iti nagbidtutam, saan met ta nakarkarukit din nga uyawan da ka. Tagayam nakarkaro pay ti bulok nga ilemlemeng da. Kunada nga rudan ti tao a mairuruman, Diyos ti manarakan. Alakastan pagayam, Raisa, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag,